Twaragiye turumva mu bisoma vya mbere amajambo y'Imana atuganiriza ku bucuti bwa Iburahimu n'Imana. Uyu munsi rero kugira ntibirageze ku mushorishori udasanzwe wo kugeragezwa. Hari ikigwa ca mbere twabanza kuhakura: kugendera hafi y'Imana no kugeragezwa. Tuvuze kugeragezwa, mwese muca mutangura kujugunira. Mugayo mvuze ni kugendera hafi y'Imana n'imigisha n'imihezagiro, mwese muca mugira muti haleluya. Oya, imbere yuko bicika umugisha, mwumvise kugira ngo umugisha n'umuhezagiro usesekaye uze, Iburahimu yabanje kugeragezwa. Kugeragezwa nivyo birababaza, mugabo nivyo biduha igihagararo cyo gushobora kwakira umuhezagiro w'Imana no gushobora kuwuzigama. Sinzi ko murabona abantu bashikiriye ibintu bitabagerageje babitakaza n'ingoga canke bakabisesagura. Sinzi ko murabibona. Muraba nk'aba bantu abakurambere barabitubwira ati mwe murafyinata kwibatisimu, titwibatisimu ingene yaturuhishije, ugasanga ugira ibirometero 100 uja kwirondera. Nibyo kubera yuko muyitora ngaho hafi, cyangwa uhindagura amabatisimu, uyu munsi ni kwa David, uyu munsi ni kwa nde, uyu munsi ni kwa timuzi cyo kumushikira ikintu utateguwemo, utite kugeragezwa no gutegurwa, ariko kandi kugeragezwa no gukuzwa. Kugeragezwa kandi no guhuburwa kugira ngo ucike ikimenyetso kivuga ijambo ry'Imana mu mwijima w'inyifato, w'imigenzo, w'imico y'abantu. Ivyo ndavuze ndabikuye kuki? Kuko Iburahimu aho Imana imugerageza ikamusaba, iramushikanya ahantu hagoye, ikamusaba Izahake. Harimo ibintu bibiri bikomeye Imana iri kwirarondera. Bwa mbere nuko kubera ko izomugira, mwumvise umugisha icisesekaza mu nyuma, kubera yuko igiye kumugira umugisha n'umuryango we umugisha ku bindi bihugu vyinshi, irashaka ubwa mbere guhubura imico n'imigenzo yari ico gihe mu kungene basenga mu gipagani cyari kibakikuje. Hari ukungene bagira bashaka ibintu bikomeye by'imigisha y'imihezagiro. Abantu bariko barasenga ibimana vyabo baca bategereza gutanga ishikanwa rikomeye cyane, rimwe rikondora Imana. Bagira bati ishikanwa rikondora Imana no gutanga nk'umwana wawe ukunda cyane, kandi uwo mu gipagani biriho. Hari abantu bamwe kugira ngo baronke amatungo menshi akomeye, baronke ubukuru bukomeye, batanga ko sacrifice, bagatanga kw'inkuka abana babo. Bamaze kubyumva? Hari abasanga batanzwe ku bigirwamana, ku mashetani, ku mashetani yaca bitabo. Ukabona ingene nk'umwana yatanzwe kw'ikimazi, ku kigirwamana kinaka, hari n'ibintu by'ubuzima nawe bimushikira ntabitahure. Kandi kugira ngo baze babitore, ukazosanga bikenera discernment ikomeye ishobora gutwara igihe kinini, bigasaba igisabisho gikomeye cyo kugira ngo uyu muntu bamukure mu vyara c'ikintu yaherejwe, bamusubize mu minwe y'Imana. Imana rero ntimwibaze yuko mu gusaba Iburahimu Izahake umenga no kumugerageza gusa kugira ngo isuzume ukwemera kwibeka. Imana nikeneye gusuzuma kuko iratuzi twese, niko tubivuga, ni kuri ijambo ry'Imana rikoresha ayo majambo. Imana ngo irashaka kubona ukwemera ko ikuzi gusumbya uko ukuzi. Imana iranzi gusumbya nuko jewe niyizi. Ahubwo muri uko kutugerageza ibigomba kudukuza ubwacu nyene no gukuza igihe cyacu mu kugifasha kwinjira mu ntumbero nshasha y'ingene Imana ikora. Ubwa mbere rero mu gukuza Iburahimu ishaka kumwereka iti, Iburahimu wowe niko twaragendanye, ariko ndashaka yuko
umenya gutandukanya ivy'Imana ishobora kuguha bikaguhimbara n'Imana yabiguhaye. Ico kintu twese turagikeneye. Ibyo rya mbere rivuga ngo iki? Wikunde kuruta vyose, kuruta nawe wenyene, kuruta n'amagara yanje, ku buryo ushobora kuzikasa biti ubwo ubuzima bwawe nkabwikorako kugira ngo ngaragaze urukundo rwanje, mpamagare benshi mu rukundo rwanje. Kuba patirije n'ivyo nemeye, abamasera ngaha n'ivyo bemeye, naho bishyika ugasanga umenga ibyo twemeye hari igihe tugomba kubisubirako, bakemera bakabutanga. Nibaza yuko kugira ibi bebe bibaje uko bitaryoshe, mugabo barabihaye Imana. Nkuko namwebwe naho shongira muti murubatse, mufise abana, mufise abuzukuru, ivyo vyose ukabigira ugira uti vyose si ivy'iwanje ni ivy'Umukama. Kubaho ugira uti jewe wese n'ivyanje, nibatisimu n'ivyo twemeye mu bisanzwe. Nduwo mu nzu kwa data, ivyo kwa data nivyo vy'iwanje, jewe wese nanje nduwo kwa data. Hajya mubonye ababikije mu kanwa patiri, ico nategeza gutangura kubasomamo ubwa mbere. Hari igihe muturaba ugasanga uriko uraba karato nambaye, ngene nasokoje, ngene amaso yanje angana, ngene voile ya oblati meze, ngene itandukanye ni yaba bene Mariya canke bene Tereza, so gukorera ku bintu bigarukira hafi. Nubone ikindi kinakubwiye ko wewe nawe mwibatisimu, naho utameze nkawe utegerezwa kumva ko ibyo uri n'ibyo ufise vyose wariyeguriye Imana, warihaye Imana, wacitse ishikanwa ry'Imana. Ivyo biratugora, ariko nirwo rugendo Imana igenda iratumenyereza. Tugire Kristo kandi mushake mu kwimenyereza, kuko hazoza igihe vyose utegerezwa kubirekura. Imana ikagira iti siga vyose ugiruze. Hari abantu bakabwira bati ndabasavye ya modoka yanje nziza mperuka kugura muyimpambemo tujane nayo, isigara hajya. Vya bifaranga vyanje biragiye yuko sinzi ubigeze kupfa yidoga ati ndapfuye basha musigare muraketagura ivyo mutakoreye. Wowe yagenda hariya hakurya hari ibindi bintu vyiza vyinshi, ugasanga umuntu ugiye kuraba ubuzima bwacu, kuva umuntu atangure gushika heze n'umwimenyerezo. Ivyo twaba turazirikana ikintu cyo gutandukana, kugira ngo ntambuke negera imbere. Kugira ngo negera imbere ntegereza gutandukana n'ivyo mvuyemo, nkegera imbere, nkegeza imbere ubuzima bwanje n'ibishamitse ko vyose bigaca vyegera imbere. Kuko sinzi ubivuga ngo qui se lève élève le monde. Umuntu wese yiduganye ku Mana agenda wenyene, ibishamitse vyose ku buzima bwiwe abirongera uwo mugisha akabidugana. Akabidugana. Ubuzima bwacu bwose ni umwimenyerezo wo kugenda turatandukana n'ibi twinjira mu bishasha, dutandukana n'ibi twinjira mu bishasha, gushikaho ku munsi wa nyuma dutandukana na byose byo ngaha mw'isi, tukinjira mu bishasha bidahera vy'amahoro. Ndabona bamwe batanguye kumera nk'abariko baragenda bagana ico gihe, agatandukana n'agashatsi kirabura kari keza, agatangura kwakira agashatsi kera. Ejo azova ku gashatsi kera, naho yoguma ashiramwo ivyirabuza gute, gasigare ngaha atambuka agende. Uwo mwimenyerezo niwo mwimenyerezo w'urugendo rw'ubuzima bwacu. Nivyo rero Iburahimu ariko aramenyerezwa. Iburahimu aronse Izahake, yumva ati vraiment ndashikiriye rero, ndashikiriye iciza c'uruhoza, kubona ntagiye gupfa ngo bantamikara nk'abapatiri canke abarikira. Kuko
bibaze yuko batavyemo usanga baravyeyi abantu benshi ntimuze mu ntandikara kuko je bise benshi bise benshi bamwe botonda ngaha umurongo aho bakwize. Iburahimu yaragerageje kuko agiye gushira mu bwenge bw'umuntu nawe nyene vyaramusiga. None Imana isabye ibintu nenga ntivyumvikana mu bwenge, mugabo si ukumenya ibigomba guca ku bwenge, ahubwo igomba kugukuza no kuraba ikintu ihubura biri mu bintu biri mu bwenge bw'abantu. Iburahimu ikamusaba iti muhe umwana wawe. Iburahimu ntaharira n'Imana, yaba ari nka jewe yaramaze guhaririza Imana, none ko wanyemerera uruvyaro none uciye umutwara. Murumvise n'ingene Iburahimu ashobora akageragezwa mu mwana wiwe, akamutwara mu kibazo ca rezonoma nguyu mucamo bw'izimwe ishikanwa riri hehe nikamenye ko ariko kagiye guherezwa. Nibaza ico kibazo ingene cavuga mu mutima no mu bwenge bwa Iburahimu. Iburahimu nk'umuntu azi kwishura abana, hari abantu bibaza yuko umenga kwishura abana nuguca ubibabwira vyose ingene bimeze, ubwenge bwiwe ntiburagira gutwara ivyo bintu. Abana babwira ivyo abagabo batsi ingene bigenda vyose bakore babiri, muriko murica ubwenge bwabo. Hariho ibintu udashobora kubwira umwana igihe cyabyo kitaragera ku rugero rw'imyaka ashobora kubitwara. Nivyo biriko birica n'abantu uyu munsi. Iburahimu agaca agira ati tugenda Imana iravyimenyera. Niyo ko abwiye Isaka ati Imana burya ni Imana irazi ingene biza kugenda, twe navyo tubona. Kandi hageze Imana yarabigize, iraheze itereka hajya isuguru y'intama ya mahembe ngo yafashwe mu gisaka. Aha rero Iburahimu kugira ngo Imana imumenyereze iti ntiwumve umenga Isahake naguhaye yo kuryohera gusumba jewe namuguhaye. Ugasanga turaryoherwa n'ibintu Imana iduha tukibagira n'Imana. Ukazosubira kuza kuyibuka ariko bihavuye. Mukama ntabara bimwe vya mbere wabyifashemo gute? Bikagutera amanyama, bikagutera ubwishime, ukagenda urahonyanga abantu, mbere wahora wicisha bugufi, ukabona umuntu yaje gusaba ikintu aciye bugufi, muraraba ingene mungarukira ko n'ukuri birango amaze guhaga. Mubwira ngo bariya abantu umuntu yahinje umuvinyo mwishiriye. Ukumva ingene ibintu ugasanga na demarche yarahindutse. Akibagira, akitiranya ibintu n'umuremyi, akitiranya ibiremwa n'umuremyi. Iburahimu Imana igomba kumuremyi mubwira iti naho woshikira ibyiza bingana gute ntibishobora kuruta jewe ndabiguha. Kumva uti urashobora kumpebera ibyawe byose ntubihombye, ahubwo umvise umugisha icisesekaza mu mpera uba wugururiye inzira ibintu byinshi, kubera ugambutse ibintu byinshi imiryango yose yo kwisigiye guhezagirwa muri wewe. Icyo ni ca mbere. Inyigisho ya kabiri, Iburahimu Imana igomba kumucako kugira ngo rero muri uko kugeragezwa kwiwe ishobore guhubura, itangure guhubura imico n'imigenzo yariho yo gutanga kw'ibimazi, gutanga kw'inkuka abana. Yo nyine ikagira iti ahanyu imisanzu isa niyivugiye muzi ngene Imana igira iti ngo ko gutanyimye ikinege cyawe. Murazi nayo ko yatanze ngo ikinege cyayo ninde? Wala Imana yaritanze kugira ngo ntihagire umuntu asubira gutangwa kw'inkuka, umuntu asubira kuba sacrifice. Kuko Imana irakunda ubuzima bwayo yaremye, irakunda abantu bayo yaremye, ntibashakira urupfu. Kandi mugabo ugiye kuraba usakrifya abandi sukubabaga ngo bacike nk'igitungo. Ugasanga hari igihe nk'umuntu duhisemo tukagira tuti hako jewe mpombiri bose bashaka bagapfa. Nk'abantu ushobora kubona uyu munsi basakrifya igihugu cyacu, abantu benshi kubera amatungo yabo,
kandi twese barenganye tukabakomera amashyi tukagira tuti yo ganza saba, mugabo ugasanga bariye ubuzima bw'abantu benshi. Abantu mu miryango musakifya impfuvyi nyinshi kubera ibisigo byabo. Imana ikagira iti ubwo wewe nawe uzomenya kumpa Isaki wawe, uzomenya kumpa urukundo rw'umutima wawe wose, kugira ngo ureke kuriga ubuzima bw'abandi, ubutanga kwinkuka kubera inyungu zawe, kubera igihagararo cyawe, kubera ugomba kumenyekana kwawe, kubera ugomba kuzura hose. Ahubwo Imana ikazoshima rero, irazanye mwini nyigisho nshasha, ikazoshima kubona ahubwo umuntu we amenya kwitanga kugira ngo ahubwo akize ubuzima bw'abantu benshi. Nico Imana rero iriko iragomba, umenga kubishikako, Ibrahimu kugira ngo abishikeko umenga bimusaba kugeragezwa, kuko nawe nyene n'umuntu wo mu gihe ciwe wamenyanye n'Imana utari umumarayika, ariko mu rugendo rwo kuguhindura umumarayika uzogenda urageragezwa kugira ngo uduganwe ku bumenyi n'ubwiza bw'Imana, uduganwe ku mabanga y'ubwami bw'Imana. Amwe akonganirije mu kumva uti jewe wese nabaye uw'Imana, kandi ndiho kubw'umukama, nkabaho kubw'umugisha n'umuhezagiro w'abandi. Bikenewe yuko ntanga ubuzima bwanje uko canke kuriya, hako nobona ubw'abandi buzimanganye kubera jewe, nopfuma ntanga ubw'iwanje kugira ngo abandi bose bagukirwe bamenye ko Imana ibakunda. Aho rero umaze gushika mu kwemera gushitse, jewe sindahashika, muransabira.